miala tsara atsika jiaby amty andra folakandra ty 1991 10 août 2025 10 août ho an'izay mikonty moa direct magnamia résultat 34 fa ho andry zalahy tsy mahay mikonty tsy aitsika firy koa hitaloha chiffre io 34 ans losy zay ny filamatra tamin'ny andra zegny tadidiko tsaroako satria agnisan'ny akanga sisana namboragna tamizegny 10 août 91 zegny ny vatantegnanay de ny hoe ento miakatra ty firenena ento miakatra ty firenena filamatra 3e république kanefa ny nohony ohatraohatra disadisa nisy tamin'ny mpanao politiky ary mbola tsy miova mandraka zio moa de hoe tsy hay amizay aia tany misy firenena ty tsy hay aia tany misy firenena ty fotony sady tsy niakatra tsy nijotso sy antegnategnany tsy haiko e atsika samy magnontany hoe nandesindreo ia ma firenena ty nataondreo ia firenena ty ary ho andesindreo ia ary ho ataondreo ino samy magnapetraka fagnontaniana atsika aminany zegny ary samy mba mandiniky hoe nino ny raha nety ino ny raha tsy nety raha tiako volagniny etony any ikoragna atsika resaka culture et jeunesse nalaiko temo io culture et jeunesse natao ministère roe sambihafa zo magnapetraka fagnontaniana za hoe nagnino ma navagna les jeunesse ndraiky les culture fa tsy natao ministère raiky atsika nahita amizao fotoagna zao jeunesse zany hoe na ny tanora na ny culture mampalahelo fitondrany mpagnano politiky izy ankehitriny mampalahelo fotony nagnino culture zegny ny diadiavigny tsy nasiagna hajany ary tegna naboaka hoe tsy asiagna hajany matoa reto mpagnano politiky reto mavita magnano zegny amindreo zegny ro ny hoe ny mahavita amindreo zegny hoe ny ataondreo mety any ka ny razana ny diadiavigny ny razana natao tsinitsino donc tsy gaga tsy lany fagnahy za personnellement nangala thème ty any hoe culture et jeunesse nampalahelo ny zava-misy amin'ny fotoagna zio fa ny tanora ny jeune de potegny robaty abadoigna na amy resaka éducation na amy resaka culture zay naviako nanontany nagnapetraka fagnontaniana tagnaby tario hoe nagnino tsy atao ministère raiky jeunesse et la culture et des sports fotony
izy koa zahavagna magneragna zao tontolo zao agnisan'ny firenena managna culture maro atsika ary managna tanora maro. Tsy ny tanora tsy tia andeha l'école, tsy ny tanora malaigny mianatra, fa le fomba fitondragna, ny rafitry ny fitondragna no mahaketraka ny ray aman-dreny anaka ny tanora mibaby ny ara-tsena. Idiratsika resaka jeunesse na hoe tanora. Atsika koa mizaha fotoagna zio resaka jeunesse na tanora a Madagasikara mampalahelo ny agnanaovagna tanora. Za tsy mivola hoe ny magnangy ny lehilahy o ny lehilahy ny magnangy, fa en général volaniko zegny hoe mampalahelo ny mahazo ny tanora malagasy. Ary ny mampalahelo mihevitry hoe zanaka kona renireny reto tanora reto, kanefa ny iro tanora zegny magnano izy volaniko tsy jiaby edy e, zegny magnano izy amin'ny fotoagna zio magnano voantsirokina tapy. Tsy nariagna rô fa iro ny magnary tegna, fôtony rô mivona fa zay mehe raha zay tsy bekogna. Fôtony ino? Potehiny reto mpagnano politika tsy matao tody, mihevitry ny tegnandreo fa iro ny mahay ny tanora. Ary atsika koa mizaha amin'ny fotoagna zio ny tanora be maromaro plus agnatin'ny culture na hoe ny zavakanto. Ny tiako volagny eto musicien, les jeunes musiciens tiako volagny eto niany. Mampalahelo reto jeune musicien reto, tsy haindreo aby hoe ino titre andesindreo, ino placendreo, fa hoe za mavita magnano clip, za mavita wawawawa amin'ny micro, amin'ny clé USB tsy haiko amin'ino, de hoe za mpihira. Or iro zao mitanianao mpihira karakory mo anao, mpihira nino mo anao? Ndray mo hoe zavakanto tsy haindreo mampiavaka izy ndraiky les musiciens, fa hoe za mpanakanto nino mo anao? Agnontania amindreo mpihira reo fa tsy haindreo aby ino le hoe mpanakanto, avy amin'ny mo hoe zavakanto. Tsy haindreo zegny fa hoe za mihira, za filany, za zegny hoe Basta Lion, Big MG, tsy haiko nde agnarandreo fo, za Nataly, za fulany. Hay, ino zavakanto nandesinareo? Ino zavakanto naboakanareo? Apetraka atsika amindreo fagnontaniana. Anka sisa ny ao amin'ny ministère de la culture tsy mahafehy asanany, ndraiky ny ato amin'ny ministère de la jeunesse tsy mahafehy asanany ny tanora mivarirava magnaratsy fatao. Za tsy koragna lalagna fa hoe le toetsaigny andesin'ny tanora reto potehiny reto mpagnano politika reto.
anka magnano tsy fatao le tanora de mivolagna fa hoe za mpanakanto aza robatiny le mot hoe mpanakanto avy amin'ny mot kanto tsara fa aminaka za azoko be za tsy hita raha tsara ataonareo mpanakanto betibetiky ataonareo mpihira betibetiky anareo mivolagna fa mpihira za nandesigny nandeha Europe nagnano Tour de France nagnano Tour d'Europe za nandesigny nandeha pays de artificiel Dubai za nandeha nagnano tour Mayotte ao La Réunion ao Maurice ao Seychelles anao tsy mpanakanto boko anao tsisy kanto nandesinao tsy tsapany reto jeune reto fa potehiny reto mpagnano politique reto anareo fa potehindreo amin'ny éducation tsy losy lavitra potehindreo koa anareo ato amin'ny maha musicien ataoko hoe artiste anareo apetrako amizay fagnontaniagna eto aminareo volagna fa anareo mpanakanto anareo volagna fa za mpihira mba firy taminareo mivolagna fa mpihira ou bien musicien mba nanonga za tsy andeha hoe le monde limiteko hoe mba nanonga navy en Afrique au niveau ni africain mba mivolagna baka adosiko agnatiny Zandry Ranabavy Denise ndraiky Shahiny tegna adosiko agnatiny regny eko musicien azoko atao hoe mpanakanto Denise ndraiky Shahiny za félicité ro mivady fa le reste ialako tsigny ialako fondro ialako satroko fa que de pourri faliny hoe za misy album maro za misy hira maro ry sasan'zay baka za mipetraky États-Unis za amizay hoe tsy ny fipitranao États-Unis ny important tsy ny fipitranao en Europe tsy haiko La Réunion tsy haiko en Afrique ny important fa ny tondranao ny babenao ny lanjainao ny loloavinao le kanto tsara maha malagasy anao mampiavaka anao eo am'izao tontolo zao agname otra vitsivitsy atsika amindreo zokytsika bro ro miramiragna aminaka bro izy koa tamin'ny état Diogo Tary hoan'izay mahay olo tomoniko agnarana eto ialako tsigny aminazy ialako fondro aminazy za masaky manonona agnarana anazy fôtony nisy moment zay niaraka niasa ta Mayotte mety amitaninareo izy a Majunga Freddy de Majunga nisy moment zay niaraka niasa agnontany izy mbo velogno koa départany ngiay Freddy de Majunga nanomboko tamin'ny eta place Kabar ta Diogo izy nipetraka tary ino asanany tamizegny mbola maboto izy mbola manafila izy agnontania izy koa izy fa koa anareo fa matra za azoko be anao fa mamorona asanazy tamizay mpagnaraka le musicien Diego regny mandeha misoma ino asanany mpiramasy fily mpagnano branchement mpagnapetrapetraka guitare en place ny bonjour puis installer aponga maroanaka les batteurs raha jiaby en place branchement micro zay commencement de Freddy de Majunga niezaka izy nagnano effort izy nitsaka izy navy Majunga so izy nanomboko nitondra agnarana hoe Freddy de Majunga farantegna izy
zanaka n'ity koa izy zanaka place Kapa tsy haiko bilelo ny tarimina ta place Kabaro izy mialatsika aminao zoko la Freddy de Madjonga to amizay izy ny asa izy niezaka nitsaka izy an'Afrika tongo izy tan'Afrika io tsika vona regny hoe Freddy de Madjonga tam King Star tam Loketo tam Orlis Mabele zisak'izy tafitsaka nandeha tandafy niaraka niasa nisoma tam Monique Seka agnotanenareo izy koa nareo famatra io izy vao nandeha araiky hoe Freddy de Madjonga ary nampanonga avo lazany Madagasikara teo agnivon'izao tontolo zao indrindra tan'Afrika zany lehilahy Freddy de Madjonga zegny gitara ninazy mivolagna zegny olo haiko mpanakanto parce que nagnapetraka ny kanto izy ameko ohatra koa nareo vitsivitsy ialako tsigny za koa manogna agnarana andreo jiaby eto ny sasasasany Zokilahy andriagna Francisco Salamameva Zokilahy andriagna Rosy Zokilahy andriagna Lego ro jiaby regny hitanao fa nitondra avolenta ny Madagasikara teo anivon'izao tontolo zao amy resaka zavakanto de hoe tegna kanto tsy adigna Zokilahy andriagna Jojoby nanagna mpanjaka vavy atsika fa izy zegny volaniko aminareo hoe reto mpagnampy politika reto ny raha endreo de ny mamotiky ny mandrobaka ary ny mandrava nanagna mpanjaka vavy atsika igny tsy nambelandreo koa tsy niala fahignana anazy hegny ro mandraka zio ty magnontania atsika jiaby samy magnapetraka question amy mpanakanto zao io hoe na hoe amy musicien tsika zao io na mpihira izy na mpitendry izy na mpamango izy mba firy pourcent amin'ny hira ataondreo ke mba nisy message na afatra nipetraka agnatin'ny jerin'ny vahoaka samy magnapetraka fagnontaniana atsika mampalahelo donto egna amiagna raha madonto ampinanigny raha mahadonto ny tanora atsika anaka tsy tonga saigny hoe za ty ma karakory za ty ma nazonino za ty ma nagnino atsika mizaha ry maleo tamy fotoagn'andro ro fito miralahy atsika mizaha ry Henri Ratsimbazafy zegny pe son amo ry Zokilahy Dedesy nanagna ny lazany zany smokers jokers azovy indrindra fa marin étranger tsy nahay lazany zany smokers jokers feo navaratra zegny imbattable fa zio ty noho tsy fahaizan'ny ministère culture asanany ndraiky ministère jeunesse
asanany any ka le zaza mpanakanto na ny zaza mpihira magnaratsy fatao. Taloha maromaro musicien ray aman-dreny aby reo taloha niaraka miasa aminakahy. Io Francisco Antania, io zao cross matetika ambarako anareo eto ary fanavina boakany taminareo tamy ribonany hoe niaraka nianatra zay tamy Sainte Famille nanomboany izy nihira tamy salle d'œuvre en Sainte Famille Mamasina. To nangalany tamin'ny andro amin'ny fankalazagna fetin'ny école ny Sainte Famille Antania izy. Agnisany lohandohany nitarika ary nitondra ary nampanonga avony tariky rosy ny vatategna anaka. Agnotenenareo izy tao amin'ny Sainte Famille tao voalohany izy nihira ni organiser raha zegny zay he tamy mpianatra mbola tao za jusqu'à zay nanonga amin'ny RNMTVM ndraiky izy navy amy rosy maharosy izy ndraiky niany zay tsy fagnary karaha zegny koa rahalahy andriagna Francisco tsendriky ono izy agnano Francisco Salamameva mbola izy tamy 7 mercenaire nanonga andilagna Holiday nisoma tamy sambatra zay ndraiky Francisco fa teo za mpamatsira izy anontany izy ba anontany izy ba aza la zoke azandroko izy za boka zandra azandroko za sala misy raha tadiaviko karaha zegny karaha zegny ok volagno za mpamatsira izy anontany izy fa endra azy za ty mbola niasa tamy Kalizy anontany jojoby mbola io za niasa tamy Kalizy nagnano interview izy tamizay nagnontaniako zoko la jojoby ino ma tsy agnanaovanao bestinao rango anao tamy Los Mataderos jusqu'anao navy lalagna jiaby nandalovanao niananao jojoby mpanjakany Salidy mba angatako zalahy zokilahy ataova bestinao off jojoby anontany izy bo nino antony nagnanaovako raha jiaby zegny fotony eko hoe raha volagnindreo amin'ny hirandreo message tonga amy sofiny vahoaka tamizany andro zany na hira na ro gasy ro mihira mivolagna vazaha message tonga na ro gasy mihira mivolagna gasy message tafidriky ary mipetraka fa zio ty zala mampalahelo tanora anareo fa potendreo amy fianarana tsy losy lavitra mbola potendreo koa anareo amy maha musicien hoe mpanakanto anareo tsy losy lavitra tsy tonga saigna anareo ry zandry mba tonga fa saigna baka anareo ry zandry za masaky magnampariazy ndray jeune karaha anareo fa commence kajo mitandregna anareo fa commence impaka mitandregna anareo fôtonino avy amy volagna ny lagafy hoe rien n'a changé rythme igny volagna igny sagnatria koragna tsy atamba anareo koa mihira tsisy masotay tsisy viavy tsisy lehilahy non anareo tsy pire anareo ka agnabony scène tsy nibongy ny viavy tsy mipalapala ny lehilahy anareo tsy musicien anareo mihevitry zegny natao hoe musicien non tsy zegny natao hoe musicien io ambarako anareo ry zandry namagna zegny antony zany volagna hoe tsy hainareo le raha andesinareo ndraiky loloavinareo ndraiky babinareo ndraiky tinitininareo fa hoe lazandraha aza mihira aza Bastalayon aza o Rimka aza Fulany ay
ro pira jiaby mivolaniko taminareo teo ro tsary misy ady fombo samby ro pira ro tsary mifagnasasaha anao tsary narenika hoe arosy nagnasa Dedes ao Francisco nagnasary Ratsimbazafy non ni ray bonjour nady ary nifankatia anao tsary nahita hoe danseuse na le cœur amtariky Rosy na amtariky Francisco na amtariky Henri Ratsimbazafy na amtariky tsy haiko Zokray Mandreny Pira reo hoe chanteuse ndreo na cœur ndreo ke mibongibongy soutien tsy haiko string agnabony scène non non ro io tsary nenagna ambony tegna fa zo io ry sasany za mipetraka États-Unis atsipoko vola tsy hainao fa raha ataonao iny hoe mamay miditra amin'igny nao magnabony tegna za nazo trophée big tsy nazo c'est pas le trophée l'essentiel frère fa le cerveau-nao mihira mampivolagna raha volagninao tafita amin'ny vahoaka Francisco tsy nazo trophée international fa mandraka tiany any hiranazy tsy maty laza anabaviko nini Donia tsy nazo trophée international fa izy nilanja mahampanjaka vavy ny Salegy izy fa narozy io mbola tsara mamany nino ataon'ny mpagnano politique leskalena io amiagna 2 millions hely 4 millions hely losy mandeha magnano propagande huitry mastin huitry vody bongibongy nefa tsy hainareo fa robatondreo nareo robatondreo nareo azovy tamin'ireo mpagnano politique amin'ny président république navy teo nitondra nareo nagnano propagande nampitsinjaka mastin anabavinareo chanteuse tsy haiko nino miaraka aminareo mba nagnapetraka nareo mpanakanto hoe musicien en place reo koa fa navy eo nareo tsy haindreo feky karaha e surtout ariky taratasy famafagna vava vita tsipy agnaty corbeille nefa eo nareo ro amizay magnano nino fanjakagna matsiaro lera nanareo tsaroandreo eo koa nareo karakory 2 millions atsika andeha tany karaha zegny 5 millions mandinière frère tsy karaha io nataondray aman-drenitsika Pira aby reo anareo zandry reto anareo naregny karakory nataony job nitantara hoe baka eny Piran'le Salegy io karaha rap ya message à transfert dedans misy message apitegna dedans rap ane zegny taloha tsisy instrument io les black américains afro-américains ro koa fa miasa message ataondreo karaha mihira ro karaha zegny les sud-africains message ndreo karaha hira or message transférendreo en peuple fa anareo robatondreo nareo amin'ny éducation robatondreo nareo amin'ny social robatondreo koa nareo amin'ny asa velitegnany karakory mataonareo tafiboaky andesigny agnano tour d'Europe andesigny agnano tour de France moi tsy la vie zegny frère tsy la vie dikan'zegny anareo tsisy avenir
ndenareo samby anareo fa tokony fampagnotany karakory tsara be volagna zoky be zegny anareo zao mihira manonga hoe teka anareo misity anareo fa tsy tafanonga koa ni andegna nino amizay nareo baka io l'école ny alagna asa tsisy hira nefa tantarany tsisy volany retraite tsisy andeha agnanino isômy karakory mamboara io koa zala andi perse nefa nanao nagnano nanao baka so ay za matetiky mivolagna eto hoe ninegny ny tsara ny saodiny masakia miboaka mivolagna eto fa olo hoe izy nanegny ny kejanga ngoma misy aodiny misarabady misy aodiny marary misy aodiny fa negniny masakia mivolagna eto volagna sako magnano pare azy amin'olo hoe izy nanegny kejanga na izy nanegny ke nahita aodiny tsendriky nisy raha tsy hainareo zandriko reto ane misy raha kaigna hoe éducateur na hoe éducatrice mpanabe ohatsika zone tsy le raiky mampianatra l'école ary amy classe ary na amy CEG na amy lycée na amy EPP na amy primaire ny hoe mpanabe anareo mpihira agnisan'ny tafidika agnatin'ny mpanabe fotony message ataonareo igny midika amin'olo amy sofin'olo za tsy andeha lavitra mialatsiny aminao zandriko tognoniko agnarananao pardon zandrilahy Thierry Libertos za franchement 1000% fan zandrilahy Thierry Libertos fotony hiranazy haiko mivolagna hiran'ny Libertos vitsivitsy ny tsinjahagna fa raha volagniny ha mafonja karaha zegny tompoko lahy mandriam-piadanagna izy zokila jibe hiran'ny jibe ne misy mety tsinjanao fa no mitsinjaka izy regninao efa mivolagna raha hira zegny fiaignana mbahoaka sosialy mbahoaka regninao amin'ny hiran'ny tompoko lahy jibe fa nareo betibetiky mampalahelo ino raha mahazo anareo ataoko hoe ozognon'olo anareo tompo magnozogna igny nareo tompo io anareo tompony magnozogna igny nareo tompony za masaky magnano pariage izy koa ro ancien musicien reto Francisco Rosy Henri Ratsimbazafy Memo Rebiky Memo Sareraka iran Sareraka mampandiniky anao ko mitandregny volagna Sareraka anao mangotsiko ro ry Freddy de Magenga asaiko magnano spectacle Atsonjobe anareo jeune betibetiky magnano anareo stade Mamasina za masaky manapaka aloha Antsonjombe fenofen'olo plus que anareo amy Mamasina anareo tsy hainao ro américain tsy hainao ro africain tsy hainao ro européen tampoko ro mira wesh mais non
mais non ke izy boka volagno zay la belle anao mitandregny hiran'olo baka côté taloha anao volagna aza lahy anao taloha mandeha baly zay mbola tsaroako za nandeha baly tamy sambatra hoan'izay mahay Ambaribe boka mahay sambatra za ty nandeha baly amy sambatra nandeha baly holiday iny taloha tsy eniky nisy gymnase io zay Ambaribe raha jiaby taminay to na basket na volley mbola ta bazary to to fanaovagna bazary zay mipetraka andrefa zo ambany zo agnabo mbola magnano gling aminay ao fa marigny anomboko baly za ty agnisany mandeha baly io ndre bazary io Ambaribe tsara nagnefa baly fotony nino za niaraka tamin'ny musicien antsany ny tiako fa za tsy namendragnary za lalagna io ho mpihira fa za koa namendragnary lalagna mpihira io za tsy karaha Johnny Clegg wala tsy karaha Paul Simon fa tsy lavilavitry teo fotony nagnodidigny za teo reto mpanakanto zokiny ray aman-dreny reto ireo tokony tandrignezako reo koa mangataka ide aminaka karakoa maty zokinaka karakoa ty mazandry be zoky be za mamero ide ro mitandregny ro mizaha marigna raha volagninao zegny zany ataotsika karaha zegny izy ambariko nareo zegny mbola maro ndreo io velogno niaraka niasa taminaka za tsy matity faheza ary za tsy mivolagna za mahe fa za olo koa magnano raha tsara volagniko ankatsareko ary amboariko fa anao koa nagnano raha ratsy nantraiky amy vahoaka raha tsy agnanao ataonao anao ro batiko foiky anao taloha mandeha baly zegny io bazary io volagniko aminareo anao mandeha baly bazary teo taloha raviny vanio mandrakotro makarakara regny raviny vanio décoration agnatiny ao raviny vanio fleur anao mandeha baly taloha anao tsy maheviko contraire anao mody milanja kiraro tamizay mbola fa drigy kolelay talon magnangy avo robe ino agnarany robendreo taloha tsy haiko maski tsy haiko miski tsy haiko nino maxi ro mody ro milanja kirarondreo ilany maxindreo igny fampangendreo milamy ody tsisy hoeky matsinitsiny amy lalabe makorely olo magnarakara regny anao taloha olo ravagna baly ndray ravagna 7 heures marandraigny anao tsy mahay hoe baka io moa ro olo regny mody milamy tsisy ke fagnasasaha fa mangotombokondry non miaraka mody ariva mbola miaraka koa ariva fofolakandra mandeha pikiniky fa zio io anareo zalahy mialatsiny aminareo ry zandroko aby fa anareo tsy mahay misoma zegny tsy hainareo normal anareo tsy mahay misoma le ministère en culture bado le ministère en jeunesse pourri potendreo amizay nareo anao taloha mandeha baly zay zalahy ndray anao zio misy madamo io ndraiky vadiny oranareo fankae non anao mangataka amy laolo igny tsinjaka ndraiky vadiny anao tsy mangataka viady igny fa anao mangataka amin'ny tompom-bady hoe monsieur le tompom-bady mahay fotony io raha niaignana éducation niaignanay taloha madamo igny tsanga parce que najainy olo igny vadiny ary izy magnaja vadiny fa zio ty bako kako mamaminy loko tsikatsinjaka hely tamboko mitsinjaka ry amizay kako manao zalahy tiako zalahy mba zalahy zegny éducation zegny éducation zegny anareo mivolagna fa mpanakanto mialatsiny aminakà nareo tsy mpanakanto
fa blablabla oera karaha ataon'ny président ndraiky gouvernement ro oera normal amizay nareo ndesindreo mandeha magnano oera tampoko avy amizay festivaly magnaratsy fatao fagnasasaha amizay pré mampalahelo le toetsaigny mampalahelo mba ivolagniko anareo tanora tsendriky tara magnatogna ro zokinareo aby ro magnatogna zoky Rosy magnatogna zoky Francis magnatogna zoky Zandrilahy Libertos magnatogna Ray Aman-dreny Henri Ratsimbazafy magnatogna ry azovy ro baka sud reto Asco Musique magnatogna reto pagnano basesa mampalaza Tamatavy reto ony baka Fianarantsoa mazoengatsy elany mpanakanto mahe o Zandrilahy Jean Rigaud fa tsy zegny anareo magnano anareo mahe hoainy zoky la Dedes zay igny volagna anazy tiako tamin'izy nataoko interview voalohany tournée ndreo nandeha tavaritra miaraka tamin'ny Francisco Salamameva za nagnapetraka fagnotaniagna tamin'ny zoky be Dedes tamizegny mandeha piadagna anao zoky la Dedes volaniko taminany karakory mafahitanao en tant que anao mpanakanto nanagna na izy ary nitondra aviny Madagascar tamin'ny 71 nazahoanao ny trophée musique tan'Afrika mpanakanto jeune betibetiky raha nambaranza nde raha valeko aminao togno izy tsy haiko bon volaniko taminany non tsy haiko raha valiko anao togno aseva tandrignesandreo izy hiranaka araiky kakazo meky ny folambaratra izy agny donc amaliako anao zandriko izy bon volaniko taminany non tiako baka anao magnazava volaniko taminazy fa ampitandrignesiko reo volaniko ikakazo meky ny folambaratra an'olo mpanakanto betibetiko izy mpihira betibetiko izy hitanao atsika mandeha voyage baka Diego mandeha jusqu'à Antananarivo izy atsika koa za tsy magnambany mpanakanto betibetiko frère nambarany fa mampalahelo anao koa mandeha milalagna RN6 nambarany nazo RN4 anao jusqu'à Antananarivo hitanao ro zandry gitara pamba ndraiky tadiny finta regny ne mpanakanto tsika zo nambarany le nitendry gitara pamba amy tadiny fintagna tary igny nanonganonga hely nagnano clip selfie ro boko mivolagna ro pira enfin mazava volaniko taminazy fa atsika zo nambarany zoky la Dedes taminaka atsika tsisy pira dikan'zegny izy resaka musicien Madagascar tsisy ny potegny izy ny robatigny mampalahelo tanaro zegny edy olona andiniky azo avy amitsika amin'ny fotoagna zao tsy mifipiko koa mipetrapetraka manitsinitsy fa matsiaro hirany Dedes manitsinitsy fa matsiaro hirany Rosy fa zo io mangalaky tambokarokarondry dadilary rebaka anao mpitra manitsinitsy tapako lohanaka roko mba andihira hirany Big MG na ifikofiko hirany Basta Lion non jamais de la vie non tsisy parce que tsisy éducation zéro éducation ny robatigny atsika razandry aby
anao taloha tsy mahita musicien ray aman-dreny aby rô mangala sary ndraiky président république zegny, ao nangala sary ndraiky Ratsiraka, ao nangala sary ndraiky Dada Jirangana, na nangala sary ndraiky Zafelbert, nefa maro baly andianandreo président reo, non musicien tsy tanao mangala sary ndraiky rô zegny. Ajeny ray aman-dreny politicien mpanakanto taloha, ary tegna ajendreo. Anika le mpanakanto, le mpihira, le musicien magnaja le ray aman-dreny. Fa zao ty ndre fimba fisikinandreo magnatony le président na le ministre na le premier ministre tsy magnaja olo, tsisy fagnajagna normal. Logique présidentsika gogo magnaratsy fatao. Tahianareo nahita un président magnano karaha nataony Rajoelina tata Matavy, maboty barbon ndesinao agnatin'ny tomobilinao, soi-disant nao bokoko mikaiky vadinao amy koragna tsy mihaja. Normal anao Rajoelina tsy ajainy vahoaka, anao tsy magnaja tegnanao ke, anao tsy ajainy vahoaka, asasainy vahoaka. Aide-toi si elle te dira. Alohananao agnaja olo, ajain'olo, ajanao tompony atseniky egninao. Aiza la anao taloha anao tsy mita président Zafy na Ratsiraka zegny na Dada Betsirangana zegny nandeha nagnatony soma na nandeha nagnatony, anao président de la république mandeha magnetsiky master agnivony viavy vadinao io magnaja tegna zegny. Apetrako amitsika jiaby fagnontaniagna resaka éducation eto, tsisy be tsisy hely fa samby daba doto bado jiaby. Personnalité zéro. Normal, maro ny volagnanao. Président Djidjiky barbo jiaby amizay vorona. Logique normal zay, za tsy gaga ho zanko ary za tsy lany fagnahy. Izokone lohan-draha koa ratsy, volagna fa vodiny magnaraka bako ratsy. Ke eto amizay la mipody ny raha misy amin'ny fotoagna zao. Anareo kazany volana hoe nareo artiste na hoe zay star, nareo star nino, artiste nino, tombokondry artiste nino, fagnasasa artiste nino, tipika micro anao boko magnano atsika varatra baka atsika varatra baka magnano fomba fivolagnana hoe magnano azafady ny borizany, ataonao le raha anao boko magnano azafady, anao magnano olo tsisy jery, anao nagnano izy tare tsy nagnano hoe azafady tipa amizay baka micro, fa anao tipika micro anao boko après lendemain anao ndeha hagnano azafady, bande d'abruti anao. Anareo fanoja agnatin'ny fast food fagnasarasana, anareo boko regny mbola fagnatony koa, anareo magnano zay tsy jery. Nino amizay raha ataondreo mpagnano politique diry tonareo? Lobaka malandy raha aitry meky izy io kiniana ataoko baka casquette iny any io 7 feuilles bomandro zigny anareo, dono toendro amizigny anareo magnaratsy fatao. Anareo mihevitry reo ny voa, anareo ny voa parce que anareo ny gogo fa tsy ro zava anareo zio nefa ny maly somareo. Izy io agnatin'ny chambre nany climatisé, izy magnotany olo nany bon ohatriny mavoala tagny somareo ny maly salahy tagnatin'ny 5 andro tant de millions, fa nareo magnano nino? Fagnasasa. Nareo magnano nino? Zava lasopy polo, tiako lasopy nino, azava sabedy amy dadiny kalo ary koa zaza la
andako zava dite amin'no mary bazary ary koa za zala fa ro salady crédité jus d'orange steak œuf sur plat pain jiaby fromage fa narô azon'le jerinarô dontondro amin'ny lobaka malandy ndraiky ravigny fito narô gogo za tsy endriky nahita za ty mba nizaha Johnny Hallyday soma tamy Stade de France za tsy endriky nahita Johnny Hallyday tipaka micro ke raha ataony Johnny Hallyday izy magnano pegninany est-ce que ça va ou izy pegny atsipiny zegny nihitany masoko za mba nizaha kasavy mbola izy complet Jacob de Varier mbola teo za tsy endriky nahita aloha tipaka micro na nagnasagna Bruxelles ndenao mizaha fisikinandro Jocelyne zegny tsy Jocelyne table repassé de Jocelyne Peroire zegny misiky non vola aza la ty malamba ny commandigna tamy l'usine sa mpanjaitra fa spécial foiky anao mizary Johnny Clegg zegny ro mitafy ro malandy hoditry fa ro mitafy lamba ny Sud-Afrique anao ravoravo ndraiky naviany tamy fotoagn'androny la mode lamba ny Sud-Africain regny dessin bizarre regny azovy tamitsika tsy nisikigny regny fa anao zio mampalahelo le toetraigny ke io antony zany vola nampidiriko exprès agnatiny ministre ny la culture ndraiky ministre ny jeunesse tsy mafe asandreo ministère roe reo za teto fa nivola matetiky Maradona culture tsy hainy Maradona nareo kazakadaleny izy tsy mahay culture ny Madagasikara za fa nagnambarany madame Maradona za megnatra ka ia za ampianariko anao culture le 18 foko anao mahita ministre en jeunesse et des sports tsisy raha pari mba mbaraza koa mba ino raha misy nanandratra avo atsika agnatin'ny ministère en jeunesse et sport zava atsika teo resaka pétanque agnisan'ny mampiavaka atsika io ndraiky raha mba nazahoantsika champion du monde plusieurs fois pétanque est-ce que mba nasiany ministère en jeunesse fotony pétanque parce que tsisy vola midika amindreo tsisy pesos ampidin'reo poso nefa ndreo navita niady plusieurs fois champion du monde mba nisy fandraisana natao reo magnetriketriky reo baka niady champion du monde pétanque mba nisy honneur namiagna reo non ndre reo nandeha tagny fo reo miantoko tegna reo miantoko volandreo reo miantoko hôtelindreo jusqu'à milamba sikin'le pétanque tsika mbola roa fa tsy nisy fanjakagna nagnampy ary eto isorako tegna isorako antapondoanaka Zokla Uros mba nampanonga Antananarivo morengy fa koa tsika niamby ministre en culture morengy io tsy nanonga nationaly io mba mitsika varitra tao grâce am Zokrosy nanongany morengy am nationaly tsy hoe za namany ami d'enfance nazy fa za koa fitondragna magnaraka io olo karaha Rosy regny mendrika atao ministre ny culture fa tsy ry Maradona fa tsy ry Moustapha ministre ny jeunesse et sport ndefa ampianaragna fitezagna nataony Zokla Amady izy président kafo izy tofo tsy hainy nampinagnano application raha karaha nefa Zokla Ray Aman-dreny Amady mialatsiny aminao Ray Aman-dreny na président kafo ny formé Moustapha io to Tamazenga to izy navy ministère izy bado anao zandrila
tsy hainao mitantagna sport donc sport malefaka zay donc hainao tantagna za tsy volagna raha maro gidro kabarotsy aboaka za koa mivolagna raha maro aloha za gaka rano helo ndre anao fo anao ministre de la culture soi-disant anao tsy mba mandiniky fa hoe fomba fisegna aminay avaratra agny tsy andro gegy rano madame Maradona tsy fatao amy seky rano andro rano gegy na gogo no izy magnaraky efo anao mais culture tsara be madame Maradona je ne crois pas robatina ro zaza ro nga anao mahita ialako tsika aminao Michelin baka zoko vonjy regny tegna mpandrobaka tanora regny irakiraka baka regny boustro fitondragna ty baka ry zoko vonjy regny ry Michelin normal anao nasasa un Luc Hervé nataony Luc Hervé zokinino da tsy tiako manognina izy aleoko sy lavitra za manognina anao Michelin regny mpamotika anareo tanora mode eto za marabe karaha zoko vonjy tsy karaha igny atao mitondra jeune nga aza ampidirina agnatin'ny lavaka ny tanora nga boko araiky baka mbola ro samy baka antignana samy baka sava tsy milanja gisy igny ino député Tsiboniky igny iny baka sady tsy milanja gisy ny Tsiboniky regny masa nefa regny boustro fitondragna irakiraka amonoagna tanora za tsara mijery izy ndray mamalia za mamijery za tsara nagnasa izy fa raha tsy manjary ataondreo volaniko za koa tsy mavozo volagniny fa za fotsy magnasa fa anao ndray koa nagnasa za anao saheko na vazaha na gasy anao saheko na volagna swahili anao mbola saheko ke raha karaha zegny potenareo le raha anao mitaniako ministre de la culture Maradona maro question napetrako aminao zay tsy sakinao valiana mba mangala andra koa anao amy radio TVM na RNM na amy Viva radio amy président nareo io na amy radio Free ny Ravatomanga io mba azava edy ino exactement le festival et le carnaval anao miza carnaval ny Brésil io malaza indrindra eran-tany carnaval de Brésil anao miza traditionnel ndro ndre fomba sikinandro ndre fomba ndro mitsinjaka amle samba anao ravoravo miza fa anao miza carnaval tsika non culture marobe nagnatsika io tsika magnaratsy fatao mampalahelo tegna mampalahelo zala anao tampoko mahita azovy ministre ny culture taloha teo 4 heures bisogny lalatina arety regny mahino culture eny arety lalatina 4 heures bisogny regny tegna nandroboka o amy da 4 heures bisogny na BM ho anareo regny ry Auguste Andriamananoro regny nagnapotiky vahoaka ary nagnapotiky mpanakanto normaly azovy zala raiky za boka tsary tia izy mbako ino maratiavako izy tsisy izy koa mba magnangy mba haiko edy i zala raiky misolelaka igny rango izy minono ndraiky izy misolelaka teteky izy mbo tsetry tsy haiko boka agnaranazy igny ino tsy haiko député Facebook ndre Facebook tsy hainy ino dikany
Ary izy député ny Facebook dadilahinao député ny Facebook regny aby olo potendry Augustin Andriamananoro regny aby olo potendry Tainkilotra Ravatomanga mialatsigny aminao zandriko mialatsigny aminao zanako za tsy ampanogny agnaranao fa tellement zana inakinaka malahelo anao niany tognoniko agnarana andriany vavan'olo ry ziady ratsy za tsy volagna raha maro fa firika eo fambarako anao andriany vavan'olo ratsy zanako ry ziady mandinia ny amare niananao mieboebo fa mare zalahy tsy njova fa ny farany misy fa ny mandrakizay zanako tsisy firika eo fo raha volaniko aminao volaniko za tsy volagna raha maro aminao antanky anao zanako mandinia fa izy koa hitanareo mety ny ataonareo bon sens et bon voyage to iza bravo zay ne baka fara magna bravo fo fa maha olobe zay mahare mandreny zay olobe firinga zay magnitsy kaza magnano karaha io fa tsy tsara fa nareo ndraiky koa mahita fa tsara samby olo mibaby miatry aretigny tipaka ny agnomby lileny oro zegny ampalahelo ampalahelo culture raha koa fa misy vola bebe vola miditry idiran'ny mpagnano politiky amy culture ary koa raha fa nidirany reto goekantitry mpagnano politiky reto io tsy maintsy mipaka amy janty za tsy eniky volagna niany amare somaroho io tsika mba maro amitsika itomagny aia masomaroho karaha io nena ataony donia tio nisy festival natanjaka karaha donia nandesiny kofestan nandeha izy io nandeha fotony donia tafara nidirany la famille nidirany mpagnano politiky za anao anino no to jiaby paka amy janty kofestan ndenao zao magnontany tsaiky enao dikany kofestan tsy hainy tsaiky ndre tsaiky ambaribe aminay io tsy mahay kofestan zegny zokizoky ny mahay kofestan mahay hoe donia festival de donia anao mahita un vrai festival traditionnel anao mahita tsinjaka maganja tsaiky betibetiky agnontania boka maganja zegny tsy andro anao mahita tsinjaka trotro be anao mahita hoe isaka tamy fiaviany ro baka Andoharano ro baka Agnivorano ro baka Ankarabe ro baka Agnaborano Fasy baka Sava ro havy amy festival de donia magnano fombandro fa zao ty festival de Mastay zegny ediny azoko ambara izy festival de Mastay le problème amizay reto mpagnano politiky reto tsisy tany tsy créendreo festival festival ny tsakotsako festival ny tsako tomaty tsako festival ny lavany deja boka lavany foko mastora anao fa tsy maregny firy festival ny lavany io festival ny tsako Sobaya tsako festival ny tsako nino hay atao fitadiavam-bola le festival baka azahoagna pesosy zegny fo festival regninao zao tsisy koa ankoatran'zegny pesosy magnegna pesosy de atao atsangagna festival kabaro araiky koa igny l'argent paie l'argent zegny raha misy zao potika atsika za tsy agnano volagna ngay raha lako morside atsika robaka atsika ba oui anareo baka nandrobaka ro anao boko niany vola hoe atsika robaka anareo nandrobaka ro amy sababony raha ataonao ro ke za tsy maro volagna fa natsipoko zegny
mandesitsika jiaby mandindinika za matetiky mivolagna zahay agnatiny MRFM source zay tsy lampanjiry ary zay tsy tragno mifagnahy fa zahay kosa vognony iteza itondra atsika vahoaka amin'ny lalagna mahitsy zay tsy voavadiky ary tsy vadika amin'ny vahoaka nde ro ndi volagna amin'ny miliara nde ro ndi volagna amin'ino aminay zay amin'ny MRFM source zay tsy voavangana ro fotony zay tsy mila vangegna volanareo vorano Mahamet anafo ke zany any tseniky koragna ralahy be vahiny Elia fotony zany kaiky matsagna igny aloha zany alève ro namako Toliara igny ro mivola zay tsy ngisy vaovao nazy ne fa zay mbola miambigny koa karaha ataonao koa zako be fa aleo falifasa alève fa zay miboaka io mba mboarany anao donc andesitsika mbavaka zandrilahy Elia be vahiny indrindra tsika gasireny miragna aminazy aty ivelany atsika diaspora ary zay koa mangataka anareo an-tanàna igny indrindra fa atsika ralahy anabavy reny ray aman-dreny Toliara mba agnotro agnaboaka amin'ny Elia be zaza be vahiny azafady mialatsigny amin'ny Elia be vahiny hoe tsy very anao nga ary tsy mandeha tokagna anao union fait la force amaragnako izy ampodiko volagna zokilahy Jojo i Dedes hoe ampitandrignesa rô izy iranaka kakazo maiky ny filambaratra tsy naninenaneny vita kia magnano veloma atsika jiaby amin'ny magnaraka koa ngatagna amin'ny Dragnary sy ny razagna